ingnar pherepik, ka thekthe, kehom en tap long ne, ingnar phu un-e, hum kep bata lo. Sop ke, sop ne tap se ba ke ji ke havar sita. La ingnar phere he. Henta bikim kachinidun rong arong so ro kangdat. Kopusi la-an akai phuli ingnar ason kever rop mana. Bidi ya. Abidi lo na ke. La pong no pa ka pangtho, pachetang ne hever rop. Hever rop mo, durup. La kan, plu ne. Ha pu ka vek dopo, dar vekpo. Laso dar pangthok etpo, hever rup. Inglok sutpo, rakpo. Ingno ne ne ke. Klo jeng jeng. Nang ta arju nong lo mo. Ong Tuniram. Tu patta lo. Avek. Kevek chok ya de dai chi vet. La sore ning ti tu keklo lo ke. Nang ta arju nong lo mo. Ha, hampu le. Anke ingprim pi an e. Thang ke thang thi det lo. Ave ke vek chok ke det amat. Hadak ma klorui la ke. Pina kangtui do. Anta tingni ni ke hampu. Vek uji ke. Dar vekpo, a vekpo. Al vek lopo la army. Kutei lasi. Rak rak eji ke. Ahom rong dam le. Ne ahom rong dam dam le le. Ma. Sok kehang pu pu. Nok ke ya, Japuri. Kunduli Mari. Pu ali parai. Dam, dam le. An chodam long ma longle? Ya. An chodam long ma longle? An cholong. Angsong na paklui an ta. Itum pangkhin pik ke. Phone nek phone ok lo. Ong Dorson. Arong char hal thang. Bang phli bang pho. Miri arong le, dam le, Dunai Miri ahem. Kam nang ya thiku pe dam longle, vangri nangtum. Phu lo na ta, Lut Parai dam he. Lut Parai lam than tha. Sak jo, vangri, nangtum Christian ke. Vangri. Mai, kopulo ma. Hai kala, ong sengko da sar pei, sira hei si, Karbi a-dress, peseleng, pekok, kadokave peseleng, pini jiso, nothengpi. Khati ne si ke Hindu, la helo dress lo. Ara tu bisar la. Oh, to. Kalang to ma. Hindu lo pen kalang. Mualing sama. Sok tok. Chiki bisi kan. Hai dan, chiki, bek pangpu, wan so, pisi ta pusudeng, chiki pana wan so, lapu lok kerek si, lini ne sang long lo. Ari tun thu, ha, Lut Parai, Rong Thiri Muga Bali. Lo ta velo. Mai ko ahom rong na, du mang thin kalang no. Keng sar ti adom hop ta. Akera kanang pipi. Nang pipi. Ma ta pholo. Upai vyong si na, Bali si panai na, Rong Thiri Muk, nom Bali na, laso dak si, an jor po, laso an cho po, sang ti le po te iri bu, an lo. Phonek phono. Phonek phono. Te nang-ong asopi bang ko-an do? Ya. Nang-ong asopi abang ko-an do? Koma. Nang-ong asopi. Lumjong Mondol. Kali nang-ong asopi. Oh, tha, tha. Oh, Mondol. Nang-ong asopi. Oh. Ave, ana. Oh. Ongsam asomar, ne ongso. Ongsam asomar. Do ha bola so. Kadom kave dolang. Pinso ave, kijulo. Mane la serial so na part. Ako. Ding-o ma dika. No, no. Oh, Karam. Karam ta so pinso ave. La rongso ding langpik ko, lason ke. Nani Karbi tu. Serial. Nangtum ason tu so pu si. Bang suri si, bang suri hini gitu. Ningke no. Golaghat ke, kengpran isi vet. Hala. Rong oi son tu so chini mo. Thang nani join no, na so son tu so. Kepori kethrok. Sakuri ta ave thang ta ave. Lamsi akol. Lamsi mane. Tarumya dar akorpi. Pinu jokri he. Lati kepon no. Dak pen. Juta ima da thek. Ke akor bang son tu. Lamsi je thang. Kuthuri Tiniali pen. Sarte de thon thon. Ha. Kumtai Hantuli kali ke. Ani chiplir. Ano ko chipidup. Throk ba pori. Kethom. Rong kethom par ba. Kethom. Throk. Ne paper sakuri ta thekthe, contract ta kran thekthe, ne. Dara somar ta than than, ho ko ili ho e. Lapu ke asa, alam si ako lason dru ta. Te nang kacharli ko-an angdeng lo, hako bida kacharli he. Ne he. Ye du no de ke. Te. Abida mane. Ave ne ke kethom he. Kethom ta phli pori la upai ave. Te, aleng la te, Tomo Puru, Thar, Bichu so, Thar Sebuk. Hoton sap tekang u, dak. Laso ke study, dak dokok, dak dokok. Aleng lam study. Tomo Puru, Bichu so, Thar Sebuk, Thar Sebuk kethom. Aleng lam te kethom. Wasami dun dak kethom. To phli nge pori nang pai ave. Ano ne ke. Te nang Assamese porhi thek ma? Assamese. Thek se na ni ne ke ne. Nang men pura chetok thek bo? Ne ne ne. Tok thek thelo, aleng lang. Ne ne ni tok. Ni rian ta pachuki re dika. Ni rian ta suel te ko. Amek ta kitab pa paplang hang. Tini na lo. Ano non ke. La palok keklem ho kasulong pote nangtum. No te. Palok klem e Recho Mili ne ja secretary ke. Non pu ne inutvet lo. Ani kan si vang pak ne keso ta. Lason harlung long bo ho. Harlung long bo, ma kasu. Son ha. Kasu lo. No le. Isti re bason pak thom. Pak ni. Ha, Recho Mili. Jubilee dun. Dak itum Catholic dun ano. Ajat a Christian ta. Mondoli ke echeng abari bar. Nangdun nangji. Prai nang channel tu. Nangpesar ta. Ha, bapti do ahut. Mei MP kerap. Kone abang ke secretary. Istir bason pangni. Baisa phare hini. Nanglo dolo. Jubilee dolo.